Talk am say this social media get wetin e go cause for people body, because some kind anyhow thing wey person dey hear, everywhere no just clear at all. Meanwhile, my people, welcome to my YouTube channel. God bless you guys for always checking on me. Please, in today's video, we want to talk about this man. We will talk about so different types of video today, but let's start with this man. Omo, I will drop the video for you guys to watch it because he speak English, so you will understand him better. Then I use my Nigeria popo English take follow down. Can you imagine, my people? This man just came out, started saying that God revealed to him woman climbing on top husband is a sin. Or they will go to hellfire. People that do doggy style. As they are no, I don't just understand. So God just wake up one day, abi he no dey sleep. God no dey sleep. I don't know the kind God. That's why I talk say God wake up one day. You understand? Because I don't know the kind God wey send you this one. I never just know. Just let me know well. Say God tell you say married people wey dey do doggy. You never say people wey never marry o. Everybody ones wey don marry, wey dem don pay bride price. Eh? Say wey dem go climb on top man, na sin dem dey commit, dem no go heaven, abi? And dem dey do doggy style. How you take know doggy style? How you take know wetin be doggy style? Eh? How you, social media, we go see anyhow rubbish well well, anyhow rubbish. My people, take the English like that. We go see anyhow things. How can you just come out and started saying that God say, now some of you will just sleep, wake up. No, if no be God even tell una, una come out now, dey say God say. If una dream, una dream finish, una wake up, una say God say. Please, you people should leave God in peace, as Italy talk. Which one be God say? God say. So you are expecting people to now leave that thing, the doggy style wey be say e dey sweet like that kind sweet, and the climb on top, you dey drive the man, that kind style. You say make dem, who wan stop am, oga? Who go leave that kind style for you? Who wan dey do old papa style? Oga, abeg, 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 don't let me talk anyhow talk for here. Abeg, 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 abeg. Go find the God wey tell you that kind thing. God say. Nothing we no hear for social media. All kind of make me go. If na God tell you that one, abeg, e be like say you go back. Go tell am say the people dey stubborn. Because that, e short, na the better, better style sef, na God come dey talk say make dem no do. You know say that style sweet pass. This man dey make me dey laugh. My people, no more na check am, more na balance am. Doggy style, I climb, you come climb the guy or your husband, you dey drive am. If you sabi drive o. My people, make I drop the video for una, make una watch. I no wan talk too much, una do. Couples who practice a woman coming on top of a man in relationship when they are on their matrimonial bed, that they are not going to make it to heaven. That a woman, I want to repeat this because this is the warning the Lord gave me to tell everybody so that you hear it. As I told you, I have not been able to say this for months until today. The Lord said I should say it. You see, when you are with your wife, the Lord has made man to be the head, not the woman. So those men who enjoy their wife coming on top of them in their matrimonial bed, the Lord said they are not coming to heaven at all. Because they practice immorality on their bed. They change the ordinances of God on their bed. As a result of that, they are not coming to heaven at all. The Lord said he made man to be the head, and so shall it be. You cannot change that ordinance. The Lord told me that, number one. Number two, the Lord told me about those who practice like a dog on their matrimonial bed. Now, let me tell you this. Some we people have devised a lot of evil things according to what the Bible says in the book of Romans. Romans chapter 1. Romans chapter 1 verse 30. The Bible says, backbiters, haters of God, proud, boasters, inventors of evil things. Those who invent evil things, evil sexual practices, the Lord said they are not coming to heaven. The Lord did not create you to behave like a dog on your matrimonial bed with your wife, or like a goat, or like a cow, or like a chicken. Those who do that are not going to make it to heaven. You see, that's what the Lord showed me. He said that department is a place where those who have practiced such immoral acts are coming. They are going to be there. He said demons are going to feast that flesh that they want to give pleasure to. That flesh will receive pain. The pain that they have never thought of will come on that flesh. And that is why this warning is coming to everybody today. If you are married and you are practicing hanging with your wife, you are inventing different styles, having relationship with your wife, you are not doing it the natural way, the way God has made it. That a man should lie on top of a woman, but you make your wife to lie on top of you, or you practice different style, doggy ones, goat one, animal one, you change the ordinances of God. This warning is for you to repent. People, this video wey una wan watch so, na woman wey e be say e tie pikin like the way dem dey tie okporoko. Una understand okporoko? Make I still put am, stockfish. That fish wey dem dey dry for 100 years, you use am cook, everywhere go dey woz like say na dead body water na im person take wash meat. Na im dem dey call okporoko. So this woman really tie the pikin. You know na the way dem take dey tie goat, like say you wan carry goat enter bike, dem go tie the goat, tie, dem go carry two hand, dem go tie am together. Na so this woman tie im own pikin. My people, I for drop the video for here make una watch, but because of YouTube, YouTube no go accept am. Una go, make una go my Facebook, una see am, I go post am there. If una go my Facebook, una go see the full video, una watch am the way human being take, the way human being take wicked. So right now, police don kpakera human rights activists. Make I no go chop my tongue, abeg. No be me cause the one wey happen. No, wey I come go eat my tongue. My people, abeg, make una take am like that. Na so we dey see am for the Gberaga industry, because all those anyhow women, dem dey let person dey confuse. So this woman, so dem don kpakera am, wey be say e wan use im hand give im own pikin RIP. I don't know wetin the pikin do am. No matter how pikin stubborn reach, you no get right. Pikin no be one person you. Omo, if una see the way this woman take tie that pikin, dem carry scissors, dem use am, dem no fit use am. Urhobo people, na so una get mind. You say where you for, you be part of half of Urhobo, one kind corner, you be pash pash, abi or red made. My people, I no know where she for come sha o, but I just dash am that name, you understand? So I say dem try to loose the pikin, dem no fit loose her as this woman strong reach. Dem need to go carry scissors, carry petrol, carry everything carryable to cut am before e fit let dem cut. See as e dey do like innocent. Eh? You even wear ring. Ring of wetin? My people, make I drop the video for una, make una watch. But no be the boy own, this winch mama own. Na human rights activist na dey talk to you. Wetin be your name? My name is Betty. Your full name na I wan know, your full name and your, including your husband name. My name is Betty Kennedy. Betty Kennedy. Okay. Yesterday being March 8, we see you for social media, you tie one pikin. Abeg, who get the pikin? Na my pikin. Na your pikin na you tie like that. Okay, wetin the pikin do you? No, who tie the pikin? Who tie the pikin? Na me tie am. Na you tie the pikin. First of all, where you dey stay sef? Oghara. Where for Oghara Road? I no just too much know. Na which Oghara, Oghara for Jesse side abi Oghara for Agbarho? Oghara for Agbarho. For Agbarho. Who tie the pikin? Na me. Why you tie the pikin? You know say that thing wey you do na child abuse. I know say na child abuse o, abeg, na mistake o. Okay, wait, wetin be the pikin name? Rejoice. Rejoice who? Rejoice Kennedy. Rejoice Kennedy. Okay. And wetin make you tie the pikin for the first place? Wetin make me tie the pikin be say the pikin dey run dey comot for house. If e run comot for house, we no dey see am again. We go come find, find, find reach midnight. Na vigilante na come dey carry am dey come house every midnight, 2 o'clock. Why? Then why you no report to police? Why you no report to police? Na be the mistake. Then why you no come meet the human rights activists dem? Why you no report to them? Because me as a human rights, my office dey Okokoko here by the aeroplane there. Why you no come meet me there? Talk now. Please forgive me because I don't actually know. I don't actually know what happened. Well, May God help you. No wahala. May God help you. May God help you in Jesus' name. Well, thank you all for the love you guys have been showing me. Much love to you all. I appreciate you guys. Guys, make una not leave me on a long key. You guys should keep on supporting me o. Always come and check on my video. Support me. If you post a video, I will come and support you as well. Keep on checking on me. Put on my notification bell. Each time I upload new video, you will be the first to see my video. Guys, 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 what do you see about this whole drama? Drop your comments below, because a lot has been happening in our country. A lot, a lot, a lot, a lot. A lot dey shele. A lot dey yapakatu. Because if person say make e dey post everything wey e dey see for social media, omo, that person no go even see sleep, because na every day dem dey do undo. Who go talk nonsense go come talk. Who dey do undo go do. So my people, this life no really balance. I appreciate una a lot, eh. God bless you all. Much love to you all once again. This woman, so she need total deliverance, because I even go look comment. Some come dey say, if e be say she don pass through labour, like e don really pass through labour, she no go try this kind thing for e pikin. But if e be say e never born, but if e be say na e really born that pikin, dem say she need deliverance. E really need healing, better deliverance, so that e go well. Because all this kind one no be ordinary, and your own pikin wey you labour, wey you suffer for, you come tire like this. That pikin, you know, she say the pikin no fit waka, say na people carry am. I go drop the, as I talk before, say I go drop am for una, I go post the video for my Facebook. My Facebook name na CSA Akpos. Make you see as some people wicked. Eh? The pikin no fit waka, na people carry the pikin. Eh? So una go watch the video from there, okay? God bless you guys. See me again on my next video. Love you all. Bye bye. I just say house before. Yes, sir. Nice, come go. Welcome to the Chop Money Boys. If I no get money, I go come V Bank o. Come V Bank o. I come borrow money. Before you get home, before you get home. Okay, V Bank doesn't waste time. Sorry. V Bank. Now they hear am.